sytuacja to je do mnie nowo. W drzwiach są oparte o kutyna. Zaczynajmy ten show. Dźwigajcie tak kutyna. Czytać tak się godą. I ja się właśnie na tym oswoiła z tymi tekstami czytanymi, a potem zaczęła pisać tak, jak usłyszałam. Jak nie była, też potem się dowiedziałam, jakie są litery śląskie, jakie są te dyftungi, jak nie była czegoś pewną, najpierw sama tak do siebie, jak zaczynała pisać, to już sama podałam na głos słowo i według siebie wstawiała tam ten dyftung. Inną rzeczą może też było potem to, jakie słowo użyć, albo jako odmiana. Wiesz, jak ja potem Ci wysłała do korekty, no to my też mieli zawsze dyskusję, czy to teraz tak się to dodało, czy inaczej, że tu jest po polskim tak, że Ty to nie znosisz tego słowa. I ją w tym wypadku ja na przykład potem wracała do mamy i mamy się pyta, jak oni sam go dali, jak mama go dała, jak oma go dała, jak sąsiedzi go dali. A zresztą, no bo mnie zależało na tym, żeby to było napisane jak najbardziej w tym śląskim, który tu był używany w naszym regionie, w Annabergu, w tym dialekcie Kobyląży. I Tyżeś też korygował zresztą moje teksty w oparciu o te reguły śląskiej gołki, które już ponad 100 lat temu profesor Olesz sam klasyfikował. I może Ty właśnie byś mógł coś powiedzieć jeszcze więcej o tym dialekcie Kobyląży, który my sam używamy i przedstawić to na profesora Olesza. To jest człowiek, powiedział, bardzo wybitny, bo on dopiero 100 lat temu, w latach 30. robił nagrania Aufnahme od ludzi, co wtedy byli około 60-70 lat. I on stworzył jeden srogi dykcjonarz, że się Annaberg i Wysoka, co ma 15 000 słów. I on jest po prostu koherentny i też jest bogaty, bo jak tutaj wszyscy wiecie, no to na Annaberg wszystkie Pilgerfahrty, wszystkie pielgrzymki szły. I właśnie ten profesor Olesz to zrobił, a ja na studii, że się tym interesował, też, że Kaś to przemysł digitalizował do siebie. No i właśnie, że z Izą tutaj współpracował, to miał ta szansa widzieć w praktyce, jak ta gotka się dzisiaj tutaj układa i czasami patrzyli, o patrz, coś takiego było 100 lat temu, a Iza podała, dobra, znam, nie znam, pytała mamy. No i to był też taki fajny proces rewitalizacji tej gołtki przy pisaniu książki. Bo Reinhold był już wybitny, bo co ciekawe też, co mnie to jakaś ciekawe, bo on się urodził w Zołężu w Katowicach, a jakaś łączy ten wschód Górnego Śląska, tutaj jest ten centrum, a potem się wychował na Annabergu. Jego korzenie tej familii były też na Annabergu. Niestety jego ojciec zmarł podczas I wojny światowej, no i potem tutaj z Luther wrócił. Bardzo wybitny człowiek, też jakaś trochę, że tak powiem, no, przeja tej godce stąd, ona jest fest bogatą i też czasem jest coś takiego, że obiera ten dykcjonarz od Olesza i się pytam umie, co to jest potarmski Goruma, czy go pytam w te fakty, godało się tutaj, bo ja godało się, czyli na tej podstawie rewitalizować ta gotka, ona jest dosyć podobna z jednej strony pod względem wordów słów. Fonetyka trochę się różni, ale się człowiek pyta i się dowiaduje, że jeszcze starsze pokolenie te słowa pamięci to przynajmniej pasywnie. Przynajmniej pasywnie też fajnie, że gramatyka na podstawie Olesza pisać potem to tym śladnikowo. Ale że bardzo wybitna postać, my tu we Szwasty, że robiło przy tej korekturze, jakby to prawda był proces, jakby szukali, no może to wezmemy jeszcze, tak se go dała, także a z jednej strony, wiesz, twój kunszt artystyczny, a z drugiej strony ty się richtig robi przez te pisanie coś do śląskiej gotki. Nie wiem, też by chyba jakaś tak powiedział, czy też tak
uważasz, że śląsko-gotkardowo człowieka chyba trochę jest taki fraj pisać, prawda, jakby to człowiek pisze z nowego, coś szajkuje, ale to jak się pisze po polsku, ja to już tego wortu nie mogę wziąć, tego słowa nie mogę wziąć, bo to nie jest po polsku, nie? Tak samo jak się po niemiecku pisze, jak się pisze po śląsku, no to jednak mi się wydaje, kiedy myślkajty są jakieś takie szersze, że mogę wziąć to, ten element, albo ten element. Nie wiem, też tak to widzisz, że ku tego Ciebie było dość prosto pisać po śląsku? No ja, tak, no właśnie są różne możliwości, później jakie słowo użyć, czy użyć je teraz po niemiecku, czy użyć je bardziej po śląsku. Tak, już ta właśnie śląsko-gołówka to był szeroki wachlarz możliwości użycia tamtego. No i mnie jest też najłatwiej wyrazić właśnie to wszystko po śląsku, nie? Myślę, że jakbym się dała i miała pisać po polsku, to bych tego nie wiem. Ja też na przykład mam pora wierszy, które po niemiecku nawet napisała, bo ja też w Niemcach była pora i nawet nie wiem, powiem tak, że nie było chyba łatwiej po tym niemiecku niektóre rzeczy napisać, bo to też jakby należy do mnie, do tego, co ja przeżyłam w tym języku niemieckim niż w tym polskim, nie? No i po śląsku, nie? Kto jest? Ty jesteś Szwabka. Niemką była twoja babka. Chodziła w śląskim trakcie, a twój dziadek był w Wehrmachcie. Man sieht, dass du aus Polen kommst. Egal, wie lange du in Deutschland wohnst. Du hast einen polnischen Akzent und deine Kleidung ist nicht dezent. Ty się dziocha, co se we Śląsku urodziła. Twoją familią stąd pochodziła. Po śląsku poradzisz, o swoje se nie wadzisz. Twoja geschichta se skomplikowała, że ty nigdy nie będziesz richtig wiedziała, kajno leżysz i komu wierzysz. Takich historii. Ten wiersz powstał w oparciu o moje własne doświadczenia i obserwacje. Śląsk to jest miejsce, gdzie się od wieków mieszają ze sobą języki, geschichta i przynależności. I w tym moim życiu też się mieszały ze sobą wpływy polskie, niemieckie i śląskie. Ja wyjechałam na studia, miałam 19 lat, do Krakowa i tam, jak się komuś powiedziała, że jest ze Śląska, że jest Ślązoczką, no to ją na nich była Niemką. Nikt tam nawet żartobliwie mnie nazywali Szwabka. To nie było negatywnie, bo tak akurat nie doświadczyłam tego negatywnego słowa znaczenia, ale tak było. Potem wyjechałam do Niemiec na 10 lat i tam, no ja ten niemiecki tam jakoś umiałam, potem się douczyłam. I no, że ja miałam na sobie polsko-śląski akcent, jak że go dałam. Oprócz tego, że się stroiła do roboty jak typowo Polka, no i też się wyróżniała. Ja dla tych Niemców była Polką. Ja była w Niemcach południowo-zachodnich i tam niekiedy ci Niemcy Uniani nie wiedzieli, co to był Śląsk, kaj to leży i że to może kiedyś było niemieckie. I o tym są te dwie pierwsze zwrotki. Z kolei w trzeciej zwrotce, która jest po śląsku, no to ją chcę odcieknąć, te wszystkie etykiety i sama staram się siebie zdefiniować. I zastanawiam się też właśnie, czy ją się mogła równocześnie czuć Polką, Ślązoczką i Niemką. I ją powiedziała, że ja właśnie tak może. To też jest zależne od sytuacji, jaka się znajduje i bez już, ja nie uważam, żeby ją nie miała tożsamości, no, że ta moja tożsamość jest taką bardziej złożoną przez to i że ona zawiera w sobie właśnie więcej niż jeden język i jedna geschichta. I o tym jest ten wiersz. No bo ja uważam, znaczy wydaje mi się, że często Ślązoki właśnie, ja to tak nie doświadczyła, siedzą cicho, nie odzywają się, nie wadzą się o swoje, że jakaś Polowi zawsze bardziej głośniej, jak coś mu się należy, czy tam, nie wiem, Niemiec, a my jako Ślązoki przez to, że to było mebli roz tam, to nie wiem, jakoś tak boimy się odezwać czasami i coś
po swojemu przeforsować. Ale robimy swoje No wydobywki. teraz literatura mało i o to chcę teraz zmienić, nie? Zerwuj. Wiersz się nazywał Dycki ci je mało. Dycki za mało, dycki by se więcej chciało. Dycki insi mają lepiej, a ciebie se pod górka trefi. Dycki idzie znaleźć lepszą robota, albo mieć psa zamiast kota. Dycki idzie mieć więcej pieniędzy, a nie klepać takiej nędzy. Dycki idzie dalej zajechać, ale baje tam co lepszego czekać. Szczęście jest w małych dingach, a nie w złotych rinach. U ciebie na placu, a nie u drugiego w pałacu. W ciepłym jodle i posłaniu, w uśmiechu i ranki podaniu. W bezduchu przyjaciela, w tym, i że je fraj w niedziela. W codziennych sprawach, a nie w srogich wyprawach. W tym, kim żeś je, a nie co mąż. I w tym, co drugiemu dosz. Heimat. Je takie miejsce, kajczowe mą serce i niczym se nie przejmuje, bo w doma se czuje. Nawet w najgorszej biedzie to miejsce człowieka nie zawiedzie. Choć wiatr baje wioł, ono człowiekowi odwagi dał. Tam niebo je waży światły, a życie wydobył se łatwe. Zapraszam jeszcze, bo można tutaj książkę nabyć. Książka jest do dyspozycji. Oczywiście za opłatą, bo wydane książki to nie jest takie proste. Pani Izo, bardzo serdecznie dziękuję, bo było to bardzo fajne spotkanie. Naszego dzisiejszego spotkania, patrzcie, my się nie umawiały, ale też kwiatka, śląski, opolski wzór, ręcznie namalowany kubek trzonka do kafeju. Bardzo dziękuję. Przydał się. Tak? Dziękuję, bo to było... Jeżeli ktoś ma jakieś pytanie, czy do Pana, czy do Pana Adama odnośnie śląskości czy języka i do Pani Izy. I cóż, zapraszam Państwa na kolejne nasze przedsięwzięcia, będziemy Was informować. Dziękuję, że przyszliście, bo frekwencja jest niesamowicie pozytywną. To najważniejsze, ten piękny początek weekendu. Jak to było po śląsku weekend, Adam? Weekend. No tak więc to trzeba jakoś przeżywać. Ślub tydzień.